Après avoir fait énormément de recherches pour trouver le clavier parfait pour mon setup, je suis tombé dans un monde que je ne connaissais absolument pas. Les claviers custom. Après ça, j'ai jeté à la poubelle l'idée de partir sur un Logitech ou un Razer et je me suis laissé tenter. Je vous présente donc le Keychron Q1, en français Keychron Q1, beaucoup moins stylé, mais vous allez voir pourquoi je pense que ce clavier est parfait. Dans la boîte, vous allez y trouver un câble aviateur. C'est ce fameux câble qu'on voit partout sur Instagram quand on cherche clavier custom. C'est uniquement esthétique, mais il est différenciable par sa forme, mais aussi par la connectique que vous trouverez au milieu du câble. Vous allez aussi trouver les accessoires et les outils pour pouvoir modifier le clavier. En fonction du choix que vous avez fait sur le site, vous allez y trouver soit le clavier déjà monté, soit vous allez avoir, comme moi, à le faire vous-même. Dès le départ, on a cette sensation premium avec le boîtier complètement en aluminium qui pèse son poids. Après cet unboxing, passons au montage. Pour le montage, vous allez avoir besoin de switch. C'est ce qui va servir d'interrupteur quand vous allez appuyer sur la touche. Chaque couleur de switch a ses caractéristiques, alors faites bien vos recherches avant. Personnellement, j'ai des Gateron bleus et jaunes. J'ai une très grande préférence pour les jaunes, donc c'est ceux que vous allez me voir utiliser. Ensuite, il va vous falloir choisir des touches. C'est le moment d'y mettre un peu de personnalité. Je suis parti sur un design très sobre et minimaliste, avec des écritures japonaises pour la pointe d'originalité. Pour clôturer la thématique, une touche en résine qui représente le mont Fuji. Pour l'installation des switches dans le circuit électronique, il n'y a rien de plus simple. Il faut juste l'enfoncer dans le bon sens. Il n'y a aucune soudure à faire, donc par la suite, si vous voulez changer de couleur de switch, vous n'aurez rien à dessouder. Quand j'ai filmé la vidéo, je n'avais pas encore reçu tous les Gateron jaunes, c'est pourquoi j'ai dû en remplacer certains par des bleus. L'installation des touches est aussi simple que l'installation des switches, il suffit juste de les emboîter. Ça rend la tâche accessible, donc si vous voulez changer de switch ou de touche toutes les semaines, rien ne vous en empêche. Après toutes ces étapes terminées, on peut enfin commencer à l'utiliser. Le format du clavier est idéal si vous souhaitez jouer et travailler avec. Sans le pavé numérique, vous allez gagner beaucoup de place sur le bureau, donc si vous êtes comme moi et jouez avec une petite sensibilité, cet espace n'est pas négligeable. Mais contrairement à un plus petit format comme un 60%, vous allez garder les touches fonction et flèches directionnelles qui sont pour moi essentielles pour travailler. Maintenant, vous devez vous demander pour un clavier mécanique où se trouve tout le RGB qu'on a tant l'habitude de voir. Vous pouvez l'activer si vous le souhaitez, mais c'est vraiment pas là où ce clavier va briller. En fait, sans des touches spécifiques, la lumière ne passera pas au travers. Il y a quand même plusieurs modes de rétroéclairage, mais n'étant pas le plus grand fan de RGB, ça ne me dérange absolument pas. Juste avant de tester le clavier, il vous reste à sélectionner si vous êtes sur Mac ou Windows à l'aide d'un petit bouton à l'arrière du clavier. Une fois ça fait, on peut enfin passer au moment que vous attendiez tous. Voici donc le sound test du clavier sans aucune modification. Faire des modifications sur le clavier va permettre d'améliorer l'acoustique. Par exemple, le boîtier qui est en aluminium crée beaucoup de résonance. On peut régler ça en ajoutant de la mousse au fond. Pour le plaisir, je vais vous faire écouter à quoi peut ressembler le Keychron Q1 avec les quelques modifications que je lui ai apportées.
Pour conclure cette vidéo, vu la qualité des matériaux utilisés et le poids du clavier, on peut vraiment dire que c'est de la qualité. Malgré le prix qui reste élevé, on reste dans la gamme de prix d'un haut de gamme chez Logitech par exemple. En ajoutant la possibilité de le modifier comme vous le souhaitez, vous allez gagner en flexibilité. Parce qu'après tout, chaque personne aime un clavier différemment. Il vous suffit juste de regarder sur YouTube ce que les autres ont pu faire pour vous en rendre compte. C'est comme un jeu en fait, et je comprends les personnes passionnées dans le domaine qui nous disent de faire attention. Une fois qu'on a mis les pieds dans les claviers custom, on se retrouve vite avec une addiction. Enfin bref, si vous êtes intéressé pour monter votre premier clavier ou si vous souhaitez plus d'informations à propos du mien, je vous laisse des liens et des informations supplémentaires en description. Bien sûr, si vous avez des questions, n'hésitez pas, je ferai de mon mieux pour y répondre. Du coup, je vous dis à la prochaine en espérant ne pas avoir craqué sur un autre clavier d'ici là.